sekarang kita sudah di Ondondolu SPC. Pemandangannya keren. Infonya dari sini tuh tinggal untuk menuju Ondondolu air terjun Tangga 1000 sekitar 5 km. Ya, kita lanjutkan perjalanan. Saya sarankan mendingan ditunda dulu. Memang jalannya licin, ekstrim. Ini memang cocok buat kendaraan trail. Kalau mau ini dengan trail cocok, sensasinya dapat dan apa? Keindahan air terjunnya juga dapat. Jadi hobinya dapat. Ini pas belok ke air terjun, ini lurus-lurus. Jauh. Dulu saya masih ambil kayu itu, ya enggak terlalu Rabasester ke sana. Oh. Air terjunnya cuma ini agak tinggi terus cuma jadi satu. Oh begitu. Iya. Bagus berarti. Iya. Saya lanjut Pak ya. Makasih. Iya. Puas habis. Aman bro. Sudah tidak jauh, dekat.
Akhirnya sampai. Dulu waktu pertama kesini parkir motor di sini, jalan kaki turun. Nah sebentar kita lihat teman-teman yang barusan habis kesini. Sekarang motor sampai di sana apa enggak? Kita lagi nungguin teman-teman yang belakang. Oke. Sudah ditunjuk masuk, dia cuma angkat tangan. Sampai motor. Oke, ternyata sampai. Wow, licin. Tantangan sebentar pas pulang ini. Selamat datang di air terjun 1001 Tangga, Desa Ondodolu, Kecamatan Batui. Oh. Wow, indahnya pemandangan. Berarti tidak bisa camping kalau seperti ini nih. Ayo. Akhirnya sampai. Keren habis keren. Katanya 1000 tangga.
tidak tidak salah sesuai julukannya. Huh. Ya, kita terus ke bawah. Oh, kalau memang dihitung ini asli mantap. Genangan-genangan airnya tuh kayak kolam-kolam nih. Kolam-kolam di ujung tuh. Kolam. Stop. Hei, ayo, anak totik, anak tobat, anak totak, teman-teman dari Luk, Masama, ayo jalan-jalan sini, air terjun dulu, keren.